нежданно изменил мою реальность. Мысли мерцают, на сердце вспышки, любовь без передышки. Всё начиналось как невинный флирт, а теперь пуст без тебя мой мир. Ты волшебный, ты другой планеты, ты из моей мечты. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. Не хватит всех на свете нежных слов, чтобы описать мою любовь. И по ночам не плакать по мелочам. Ты, как время, лечишь мою печаль. Знаю я, любовь моя взаимна. Женщина прекрасна, когда любима. Ты волшебный, ты с другой планеты. Ты из моей мечты. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. Ты Джонни Депп и Брэд Питт в одном флаконе. Как самый лучший ты записан в телефоне. И ты волшебный, ты с другой планеты. Я на все вопросы в тебе нашла ответы. О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. Нина Ивановна, а этія Павловыс абу сійӧ академикыслӧн рӧдня? Мый, мый, Вика, шуин, эг гӧгӧрво. Да, мися, сійӧ Павловыс абу сійӧ академикыслӧн рӧдвуж? Пӧшти. Кутшӧм академик? Так код тай понъяс латті шиччыліс. Мися, гашкӧ, мыйкӧ сысянь сылы вуджӧма. Тайӧ абу учёнӧй, кыдзи вермас вуджны. Но тыдалӧ, зэв мича да статя мужичӧй. Коді, академикыс? Мыйкӧ ті талун, Нина Ивановна, абу ас кодьныд. Мыйкӧ лоис али мый? Эз. Тэ ачыд талун дзик мӧд морт кодь. Мыйкӧ сёрнинад ӧтарӧ-мӧдарӧ шыбласян. Ог эськӧ шыблась. Сӧмын тай ов дорас кусась. Ов, ов эм, быдсяма пӧлӧс овъяса йӧз татчӧ локтӧ. О, гашкӧ да. Да ми сыкӧд, ті сыкӧд ӧдйӧрас берытчанныд. Шняпканыд кымын колӧ, 10 минутыс оз коль, кыдзи прӧстмам. Вика, миян мӧд делӧыс кымынсянь? 11,5 кежлӧ пуктӧмныд. Мыйкӧ сыысь да кост. Кытчӧкӧ колӧ ветлыны? Больничаӧ, да? Ог, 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 некытчӧ ог мун. Да, татшӧмыс ӧдйӧ оз помась. Да эшта, мый нӧ, кутшӧмкӧ ошибка аддзинныд, Нина Ивановна? Да эг, абу некутшӧм ошибка. Ставсӧ бура гижӧмыд. 9 час тай нин. Ай, так. Корав найӧс. Но. Павлова Надежда Петровна. Тані, тані, тані ме. Видза оланныд. Прӧйдитӧ. Павлова Зоя Васильевна. Вика, менам вуніс тэныд висьтавны, Зоя Васильевна юӧртіс, мый минут 15 кежлӧ сёрмӧдчас. А, но, бур. Павлова Галина Павлова локтіс. Локті, ме лоа, ме некор некытчӧ ог сёрмыв. Павлов Виктор Васильевич. Нина Ивановна, Павлов Виктор Васильевичыс тшӧтш жӧ звонитліс. Павлов Виктор Васильевич. Ме лоа Виктор Васильевич Павловыс. Ті? А паспортныд тіян сьӧрысь? А, паспортӧй? Паспортӧй. А, паспортӧй сьӧрысь. Со. Но, бур. Ой, Надюш, тэныд медмича дзоридзьясыс веськалісны. На. Аттьӧ. Галя. Бурджык эськӧ мыйкӧ, мед пиыдлы ньӧбин. Та вылӧ сьӧмтӧлӧтӧм дорысь. Тайӧ дзоридзьясыс тэныд. Со. А тайӧ тэныд, тіянлы. Да дугдӧй, тані ӧд абу пир нуӧдны, на судӧ мунны. А тайӧ дзоридзыс тіянлы. Видзӧдлӧй, кутшӧм сійӧ мича да яръюгыд. Мед тіян олӧмныд вӧлі тайӧ дзоридзыс кодь жӧ синтӧ ёрана, мед став видзӧдлассӧ босьтінныд асланыд вылӧ. Тырмас. А? Прӧща кора, прӧща кора. Матыстчӧй, петкӧдлӧй паспортнытӧ да повесткаяснытӧ. А повесткаыс эз сьӧрысь ло, эг слӧймы босьтнысӧ. Кыдзи абу, а повесткатӧгыд ӧд некыдзи оз позь, сідз ӧд, Нина Ивановна? Оз эськӧ да. Но мед нин водзӧ ставыс мунӧ, ог нин кутӧй мӧдысь чукӧртчыны. Да и ме сійӧс тӧда. Оз нин медводдзаысь татчӧ лок. Тэнад век мыйкӧ вунӧма. Ӧти тор вылӧ сӧмын и сямыд. А менӧ мыйла эн корӧй? Ті Зоя Васильевнаӧн лоанныд? Нина Ивановна, да тайӧ жӧ ті сьылысьыс, тӧданныд? Бур, мый кодъяскӧ тэнӧ тӧдӧны. Ме абу Зоя Васильевна, ме Лидия Михайловна Павлова. Мый? Лидя, а тэнад да менам тшӧтш жӧ челядь али мый эм? Мыйла нӧ нинӧм эн висьтав, мыйла чӧв олін? О, Виктор, вӧлі кӧ эськӧ. Ме тшӧтш жӧ сылӧн гӧтыр. Со, тані ставыс пасйӧма. Ме тшӧтш жӧ сылӧн гӧтыр, со. Ну, вӧвлӧм гӧтыр. Кыдзи гӧтыр? Со тэ вӧлӧмкӧ коді. Мися жӧ, мыйкӧ не сідз да. Лов пытшкӧ пырӧмӧн пырӧ. Абу жӧ эськӧ колӧма да. Сідз на позис овнысӧ. А ті нӧ тӧдсаӧсь? Ставныд пуксьӧй, ті ӧд эн базар вылӧ локтӧй, ӧвсьӧй. Энлы, Вика. Ті, мися, тӧдсаӧсь? Ок, Мися жӧ мыйла сирасис. Со вӧлӧмкӧ, мый понда ляксьӧма. Абу тай яндзимыд. Нинӧм ог гӧгӧрво, кодкӧ мыйкӧ бурджыка висьталӧй. Тайӧ нӧ мый, тэнад жӧ али мый? Ой, збыль вылас кӧть мыйта тэнад вӧлі гӧтырыд. Ачыд кӧть тӧдан он. Некодӧс ог вунӧд, ставныд дум вылынаӧсь. Менам ок ёна гажӧй быритӧсь. Да со тай артмис. Мунін да сылін. А писӧ дзик тэ кодь. Та вӧсна и мый Павликыскӧд тадзисӧ, а? Сюсю-мусю, сюсю-мусю. Ок. Мый? Пиӧкӧд мыйкӧ не сідз лоис али мый? А? Пуксялӧй, быттьӧ базар вылӧ веськалӧмныд. Тані жӧ суд. Нинӧм сыкӧд эз ло. Мися жӧ мыйкӧ не сідз сы вылӧ видзӧдӧ. А со вӧлӧмкӧ, со. Со. Мыйла оз сідз видзӧд, висьталан кӧ, бура висьтав. Гашкӧ, лёктор вӧчны кӧсъя. Ме? Ме лёк вӧча? Да менам ок ёна гажӧй быри Викторысь. А тӧда вӧлі, мый Галяыскӧд налӧн пи вӧлі. Со и тӧдмасим. А писӧ дзик сы кодь. Вот кыльмась, лякмась. Мый ті гӧгӧрвоанныд, судитчӧмсьыс ӧприч. Пуксьӧй. Кутанныд кӧ уджӧн кыскавны, коридорас ыста. Извинитӧй, шусис тай со, сэсся ме ог кут. Ме сӧмын гажтӧмтчи да сійӧн локті. Кодысь гажтӧмтчинныд? Кыдз кодысь? Викторысь. Гаж быри Виктор. Кодысь? Этысь али мый? Мыйла бӧрӧ татчӧ локті? Абу жӧ колӧма кывзысьнысӧ. Кыдзи мыйла локтінныд? И кодысь абу колӧма кывзынысӧ? Ме эськӧ да. Сідзкӧ, эн и няргы. Ті, дерт, тӧданныд, мый могӧн татчӧ воинныд. Воис шыӧдчӧм Павлова Надежда Петровнасянь, коді сетӧ алимент вылӧ Виктор Васильевич Павловӧс. Надежда Петровна, прӧйдитӧй. Ме сідз на сьӧмсӧ сета, судитчӧм оз ков. Сетӧ. Вайлӧй эськӧ да, а друг да оз ков. Сідз тай удж вылын шуисны, тшӧктісны суд пыр перйыны, ме со судӧ и шыаси. И бара татшӧмсӧ и аддзӧма. Абу эськӧ шыбитана да. Тіянлы кывсӧ эг на сетлӧй. Надежда Петровна, уна кӧсъянныд корны? Мый корны? Эн йӧй улас лэдз. Мый йылысь сёрнитӧны? Тэ весигас ачыд он тӧд, мый могысь татчӧ локтін. Ӧвсьӧй. Судья али мый? Ӧлӧдысь аддзысьӧма. Этшаджык ме чурйӧдлін дай. Галина Павловна, гашкӧ, ланьтанныд, либӧ ковмас тіянлы тшӧктыны петны. А ме и ачым верма петны, корны оз ков. Ачыд жӧ менӧ татчӧ коринныд. Петӧ тайӧ, петӧ. На, сійӧс вӧтлӧй, коді асьсӧ тешитӧм ради татчӧ локтіс. А ме сэсся нинӧм ог шу. Сӧмын эн вӧтлӧй, но. Нӧшта кӧ ӧтчыд сёрниныд тэ кыла, петны тшӧкта. Ме йылысь тэ мый вунӧдінныд али мый? Меным нӧ дыр на тані лоӧ сулавнысӧ? Эз вунӧдны. Сулалӧй. Ме тані судсӧ нуӧда. Да нуӧдӧй нин ӧдйӧджыка. Бара сьӧлӧм чеччыны кутіс. Лекарство. Мися ме. Васӧ юышт. Уна-ӧ, мися, коранныд? Кымын процент Виктор Васильевичлӧн удждонысь кӧсъянныд босьтны алиментсӧ? Сійӧ видзӧда да та йылысь нач нинӧм оз тӧд. Кытӧн нӧ уджаланныд? Библиотекарь ме. На сідзкӧ, сылы та йылысь тӧднысӧ. Небӧгъяс пӧвстад уджалігӧн. Ну, Галя, ну, эн вай тадзисӧ. Кыдз бара татшӧмсӧ и аддзӧмыда. Татшӧм жӧ гортсьыс оз и петавлы. А ті нӧ кӧні уджаланныд? Бухгалтерӧн. Главнӧй бухгалтерӧн. Да. Чолӧмала главнӧйнас пуктӧмӧн. А менӧ гастроль вылӧ ыстӧны. Францияӧ, да. Тэ жӧ ачыд шуин, мый менам кодь гӧлӧснас сӧмын суйӧр сайын и сьывны. Соловей мой, соловей голосистый, соловей, соловей, соловей. Тані ӧд мунӧ оз клуб знакомств. Сідз ӧд, Нина Ивановна? Мый сідз? Да мыйкӧ, мися, дзик ковтӧмтор йылысь сёрнитӧны. Кыдзи ковтӧмтор йылысь? Ме жӧ юалі, уна-ӧ кӧсйӧ босьтны алиментсӧ. Но сідз эськӧ да, но дзик мӧдтор висьталӧны да. Надежда Петровна, кымын процент аслас удж донысь кутас сетны челядь быдтӧм могысь Виктор Васильевич Павлов? Тайӧс. Вика, вай быдӧн ассьыс уджсӧ вӧчны водзӧ нуӧдны кутас. Тэ ассьыд гижан уджтӧ вӧч, а ме ассьым дай. Надежда Петровна, кымын процент суд отсӧгӧн кӧсъянныд перйыны Павлов ёртлысь сьӧм? Мыйтакӧ. Но мыйтакӧ над нинӧм оз артмы. Неунакӧ войштасы. Унаыс меным оз и ков. Удж вылын тай тшӧктісны шывасьны. А сідзсӧ менам ставыс тырмымӧн. Да и Витя на отсалӧ. Вот, ме жӧ шуи, мый весигас ачыс оз тӧд, мый могысь татчӧ локтӧма. Ой, ну, Галина, но тырмас морт вылас тадзисӧ. Ме эськӧ эг жӧ тӧд, мыйта колӧ корны, абу ставыс тані бухгалтеръяс. А тэ нӧ мыйысь коран? Тэнад кага нима абу да, а? Сӧмын. Да унаыс, мися, меным оз и ков. Эз кӧ эськӧ удж вылын ӧшйыны, ме эськӧ татчӧ эг и лок. Да и Витялысӧ видзӧда да абу жӧ лӧсьыд. Лӧсьыдыс сылы вӧлі нин. Кор мортыслы пыр лӧсьыд, сэки йӧймыны позяс. А мед миянлы ставлы водзӧс мынтас лӧсьыдсьыс. Сӧмын тай вот закон эм, коді оз тшӧкты ставсӧ босьтны. Ме киын кӧ вӧлі, эськӧ дзик сьӧмтӧг коли, а вот оз позь. Збыль оз позь. Виктор Васильевич со кыклы вештӧ нин алимент, мый коляс, тэныд вичмас. Но удж донысь 50 процентысь унджык босьтны оз позь, татшӧм закон. А вот мед и босьтӧны, мый 50 процентӧдзыс позьӧ, а ме ассьым алиментысь грӧш ни копейка ог сет. Сідз нин пайкисны. Кыдзи пайкисны? Зоя Васильевна менӧ панйис. Сійӧ судас водзджык локтӧма да 25 процентыс сылы вичмис, а мен мыйла этшаджык дай. Сійӧ со тайӧ ещӧ сюйсьӧ. Гашкӧ, бара менсьым чиркӧшитасны. Ог сет! Судлысь интӧ торкны оз позь. Ме чайта, мый татшӧмыслысь став удж донсӧ миян костын колӧ юклыны, сэки тӧдлас. Кыдзи ставсӧ босьтны? А мый вылӧ мортыс овны кутас, Галина? Ставсӧ босьтны оз позь. Сӧмын 50 процент. Сэки сідзкӧ колӧ кодзны. А мый, тайӧс кӧ вот он сувтӧд, 30 во мысти ӧти вира йӧз карас лоны. Лань тӧй, нинӧм абусӧ бызганныд. Вика, тэ эн вунӧд, мый Зоя Васильевна Павлова оз на тырмы, петав, гашкӧ, локтіс. Петала, Нина. Павлова Зоя Васильевна. Нина Ивановна, абу на локтӧма. И мый нӧ вӧчны меным? Нинӧм вӧчны оз ков. Локтас. 10 минутыс эськӧ важӧн нин коли да. Да, ме. Виктор Васильевич. Мый вылӧ? Мый ті та вылӧ вочавидзанныд? Кодзны ачымӧс ог лэдз. Дугдӧй шмонитны. Мыйла Зоя Васильевнаыс ӧнӧдз на абу? Ме бара тайӧс ог тӧд. Ме сійӧс важӧн нин эг аддзыв. Збыльысь эг аддзыв. Эн кӧ и эн. Кыдзи ті водзӧ овны кутанныд? Тіянлысь ӧд удж донсьыныд бара на сьӧм босьтны кутасны. Шылада драма театрас на контролёрала, билетъяс косявла. Сідз на сьӧмыс вичмыштас кӧ, ачым на сета судтӧг. Менам ӧд челядьыс. Ог тай на тшыгъяв. Ме тэныд, Виктор, тшыгъявны ог сет. Верда и юктала. Сӧмын пыра. Нина Ивановна, тшӧктӧ петны талы гортас. Тшӧктӧ петны талы татысь. А то гортӧг локтіс да пыр на, пыр на путрасьыс, быттьӧ кутшӧмкӧ тані кино мунӧ. Ыстӧй гортас, ыстӧй гортас. Ыста. Лидия Михайловна, збыль-мый ті сійӧс, Виктор Васильевичсӧ, вердланныд? Вердла, дерт. Волӧ али мый ті ордӧ? Волӧ. Лидя, эн вай сӧр. Ме тэ дорӧ нэм чӧж нин эг волы. Збыльысь эг волы. Эн вай сӧр. Судьясьыс яндысь. А ме ӧсь нӧ мый яндысяс? Ме ӧд сӧмын юася. Воланныд он сы дорӧ? Да збыльысь ог волы, збыльысь. Меным сылӧн сёяныс оз ков. Куш сёян вӧсна ӧд нывбаба дорад оз ветлыны. Ок тай, абу тай тэн яндзимыд. Сыкӧд вӧлӧмкӧ каньялан, а ме дорӧ сибӧдчылін, ляскавлін. Мыйла бара татчӧ локті? Эг кӧ лок эськӧ нин, ме эг и тӧдлы. Сӧмын тані сьӧлӧмӧс парсалӧны. Ой, мый нӧ ме лёксӧ вӧчи? Уськӧдчинныд сэні. Ну да, ылӧдла ме тіянӧс. Лӧсьӧдла нинӧм абусӧ. Оз волывлы Виктор ме дорӧ, оз. Воліс кӧ эськӧ, товарищ судья, оз тай со. Нина Ивановна, ме некыдз эг кут пӧтурайтны. Мен талун найӧслы сёрнияссӧ гижны жӧ. Ачыд тӧдан, мый колӧ гижны, а мый оз. Он мед вывчча лун тані уджав. Вывті унасӧ сылысь энӧ жӧ перйӧй. Кыдзи корӧ законыс, сідзи лоӧ вӧчӧма. Ме ас пайысь нинӧм вӧчны ог вермы. Содтыны, ни чинтыны. Тшыглы оз на кув. Гоз-мӧд удж вылӧ пырас, да лоӧ мый вылӧ сёйнысӧ. Этшаджык кӧть кадыс лоӧ нывбабаясыскӧд каньялӧм вылас. Галина, ну мортыс ӧд ныр йывсьыд усьны вермас, Галина. Оз усь. Дышыс уна да уналаыд оз кут уджавнытӧ. А, да Нифӧм Миш ёртыс отсыштас. Дзик жӧ ӧд ас кодьыс сійӧ. А сійӧ оз нин отсышт, сылӧн отсавсьӧма нин. Кыдз нӧ оз отсав? Пыр кык сюрӧсныд тіян йитчӧма быттьӧ вӧлі да. Пыр ӧтлаын довъялінныд. Сійӧ неважӧн кувсис. Мый нӧ сыкӧд? Кыдз куліс? Да сійӧ жӧ ӧд меным уджйӧза. Нинӧм тай эз висьтава, кувсис тай со. А коді нӧ эськӧ мен бӧр уджйӧзсӧ бергӧдас? Лун-мӧд мысти пӧ бӧрйи пырта. Ой, джогалӧй совныд. Вот, вот тӧнас кӧ эськӧ косян, ог и гуав эськӧ. Ай, кочи. Да сӧрӧ сэні нинӧм абусӧ, дыш весиг кызнысӧ. Гашкӧ, ланьтанныд, тані суд мунӧ. Мый юрад воас, шуны оз позь. Ог и гуав. Ӧшинь улӧ петкӧда, юрас сувтӧда. Да мед шӧйтысь понъяс кудзалӧны. Кынман, йизян да ылӧдз чупа-чупс моз юкъявны кутан. Мый ті сераланныд? Тіян сьӧмыд кӧ сымында сьӧм уджтас на мӧд унася пусясны, видзӧдла, кыдз кутанныд кискыны. Кор. Кор кувсис. А кувсис сійӧ вежон сайын. Вот. Вика. Мый, Нина Ивановна? Зоя Васильевна Павловаыс эз на лок? Ог тӧд, юрсӧ тай эз на мыччыла. Петав коридорас да видзӧдлы. Павлова Зоя Васильевна. Зоя Васильевна Павлова. Абу на. Абу. Татшӧм дырсӧ оз позь сёрмынысӧ. Нина Ивановна, ковмас мый эськӧ. А сійӧ век татшӧм вӧлі. Кытчӧкӧ кӧ мунны лӧсьӧдчам, ме сёысь пасьтасьны удитлывлі. Пӧсявтӧдз сійӧс ковмыліс виччысьны. Да. Ланьт. Ми татчӧ чукӧртчим эг сылӧн дыр пасьтасьӧм йылысь кывзыны. А мый тані эськӧ алиментсӧ корны? Локті да яналі да быттьӧкӧ нинӧмтӧг абу жӧ муннысӧ, бур да. А этшаджык кор дай, мед Викторыслы мыйкӧ коляс овнысӧ. А тэнӧ оз юавны. Тэнад кага ни валя абу. Гортад нинӧм ӧтчыд, а тані тыт видзан. А менам уджыс юр вывтыр. Эштӧдӧ нин ва ӧдйӧджык. А ме кык час кежлӧ и вӧзйысьны удж вылысь. Миян сэні сёрмынысӧ оз позь. Зоя Васильевнатӧг нинӧм оз артмы. Сылысь юасьтӧг водзӧ огӧ мунӧй. Да мыйла ми нӧ кутам сылысь юасьнысӧ? Кыдзи законыс тшӧктӧ, сідзи и вӧчӧй. А сійӧ, гашкӧ, вель дыр оз лок да, мыйтакӧ пуктӧй дай. Локтас коркӧ, виччысьлам. Ӧти морт вӧсна ӧд огӧ жӧ кутӧй сэсся тані пукавны. Но менам жӧ удж. Ёна ӧд менӧ Мишаыс тэрмӧдліс. Пыр пӧ бӧрйи пырта лун-мӧд мысти. А ме босьті да йӧйӧд и сеті. Кутшӧм ачыс, сэтшӧм и ёртъясыс. Ме тэнсьыд нинӧм некор на эг босьтлы. Босьтлі кӧ, век на сетлывлі, эн вай лӧсьӧдлы нинӧм абусӧ. Сетӧ, бӧр сетӧ. Менсьым эськӧ нинӧм эз на корлы да. Кутшӧм процент вылӧ ті дасьӧсь алиментсӧ перйыны? Ог тӧд, мыйта сетанныд, сійӧ и бур. Дерт, челядьтӧ быдтыны уна сьӧм колӧ, но ме ассьым пайӧс ассьым эм алиментӧс черкашитны ог лэдз, ог сет. Сідзи медся этша локтӧ. Со Зоя Васильевналы медся унаыс вичмис. Медводдзаӧн сы улӧ веськалӧма да. Миян мый нин сюрас. Курас-карассӧ ковмас чукӧртны. А 50 процентсӧ ті, гашкӧ, кымынӧн на кутанныд юклыны да. Вот тайӧс кӧ он сувтӧд, дыр на кутас бабасянь бабаӧдз ветлӧдлыны. Ха! Ме сэсся мыжа лои. Менӧ мый верма керны? Нывбаба вомӧныс кӧ воськовта, сійӧ кынӧмасьӧма нин да. Тэ ассьыд могтӧ эн вунӧд? Чукӧста, локтіс кӧ. Ӧні вед локтіс жӧ нин на. Та дыра пукалӧм сода. Ой-я да ой-я, абу жӧ колӧма эськӧ шуасьнысӧ да. Тӧді кӧ эськӧ. Зоя Васильевнаӧс чукӧстны. Локтас да сылысь процентъяссӧ Надяыслы юкӧй. Нинӧм та дыра ветлӧдлыны дай. Ме татӧн и кад лотам, а сійӧ. Ой, Галина, тэнӧ эськӧ судьянас индыны, ставнысӧ эськӧ и пуксьӧдан тюрьмаӧ. А тэ ланьт. Тэнӧ эськӧ ӧти процентыс Викторсяньыс оз вичмы. Вика, мый нинӧм абу сёрнисӧ кывзан, кор Зоя Васильевнаӧс. Зоя Васильевна, век на абу али мый? Абу на воӧма, Нина Ивановна. Мӧдысь кежлӧ али мый вуджӧдны? Да кадыс менам абу быд лунсӧ татчӧ кыскасьнысӧ. А менам абу жӧ. А ме, гашкӧ, шыӧдчӧмсӧ бӧр босьта. Позьӧ вед, да? Позьӧ эськӧ да. Но ті мӧд вежоннас бара ваянныд заявлениенытӧ. Виччысям, воас ӧд коркӧ Зоя Васильевнаыс. Локтас, локтас, ме татчӧ унаысь волывны ог жӧ вермы. Тэныд Оз на ӧтчыдысь татчӧ ковмы полыны. Он кӧ быттьӧкӧ босьт да дзак гӧрӧдӧ кӧртав. Кӧртав кӧть эн. Оз отсав, видлі ӧд нин. Тіянӧс мичаысь мича нывъясыс аддза да, дзак гӧрӧдыс бӧр жӧ и разьсьӧ. Надежда Петровна, а кымын арӧс тіян челядьлы? А эгӧ мый нӧ пасйы. Абу гижӧмныд да, сӧмын индӧмныд, мый ныв. 4 арӧс тырас. Да, тӧлысь мысти. Кыдзи нёль? Кыдзи? Сідзи оз вермы лоны нёльыс али мый? А тэ ланьт. Кыдзи нёль? Гашкӧ, куим. Нёль. Сідзкӧ, 5 во сайын нин ті тӧдсаӧсь вӧлінныд. Витя! Витя! Мый? Ті сыкӧд тӧдсаӧсь вӧлінныд, а? Абу кӧ 5 во сайын да, 4 во да 10 тӧлысь артмӧ. Но тэ жӧ сэки мекӧд на олін. Олі? Збыль-ӧ мый, збыль-ӧ мый тэ сыкӧд на олін, а? Збыльысь олі. Абу тай яндзимыд. Мекӧд олін, а этакӧд ветлӧдлін. Да эз жӧ ветлӧдлы, а? 5 во сайын ми гижсьӧмаӧсь нин вӧлім да. Эн сӧр, ми сыкӧд 4 во сайын на сӧмын юксим. Но, Виктор, вай тэ кӧть мыйкӧ висьтав, а? Меысь Виктор нинӧм эз дзеблы, мый сылӧн олӧмас вӧлі, ставсӧ висьтавліс. А тэ ланьт. Кор тэ татчӧ локтін да быдлаӧ ассьыд кузь ныртӧ сюян. Нинӧм эг кут гӧгӧрвоны тіян костысь. Витя, Витя, мый ланьтӧмыд, висьтав. Да эз жӧ ветлӧдлы, а? 5 во сайын ми да гижсьӧмаӧсь нин вӧлі да. Но, Виктор, но тэ кӧть мыйкӧ висьтав, а, мый тэ чавалан? Виктор, висьталан кӧ, висьтав, а он кӧ, меным ковмас, ме жӧ шуа, мый меысь Виктор нинӧм эз дзеблы. Меысь, а судысь нинӧм дзебны оз позь. Висьталӧ Лидия Михайловна. А гашкӧ, Зоя Васильевнасӧ виччысьлам да сэки нин висьтала, а? Витя! Сійӧ, гашкӧ, некор татчӧ оз лок, тэ ӧні висьтав. Кыкнанныдлы бӧрвыв торйӧн висьтала. Судысь нинӧм дзебны оз позь. Но, Нина Ивановна, но збыльысь ӧд, гашкӧ, Зоясӧ виччысьлам да сэки нин ставсӧ висьтала. А то бӧрын на сылы выльпӧв ковмас висьтавны. А гашкӧ, Зоя воис нин, коридорас пукалӧ. А? Позяс бӧрынджык. А ӧні ми кост вӧчам.